Hnub no cov phooj ywg tau mus yos ua si na. Tau, thaij qhov kev, thaij cas lawv saib. Khoom ntau ntau xwb, mus kom tau nyob ib hlis. Sawv kev moo na. Mus pw ob hmo ha peb hmo na, mam lug na. Dlej dlaav heev lawm. Tau twb yuav muaj ib xyoos no tsis tau tuaj Paj Tauv lawm. Peb caij no dlej puv heev li. Thaum peb tuaj num num ntses tej no, ncig ncig tej no mus lug lug, thaum tseem me nyuam hluas. Tau peb plaub xyoos no tsis tau tuaj lawm. Tam sim no tuaj txug chaw ne, tseem tuaj noj tshais noj su xwb cov no. Yog nqa khoom tag nrho pov saud tsev teb saud. Tuaj noj tshais ntawm phooj ywg puab ua teb no na. Tsam no twb 10 moos, tseem tsaus tawg, hnav mij noj. Nqa peb nyuag pob mij tuaj noj, noj su tas mam mus yos, mus muaj txiv cas na. Noj mov. Pham, koj ua hauj lwm? Ua hauj lwm. Pham, me mus maij. Noj su tag ces sawv kev pais na. Tseem mus yos puas muaj txiv cas. Tsam no twb 11 moos tawm. Txug pem hauv dlej no tseem lug pw nres khoom no, tsam no twb 1 moos tawm na. Tseem npaj mus yos txiv, paub txiv tau twg. Caij no faj kub dlua tsis paub mus yos txiv dab tsi na. Tseem tab tom mus yos no seb puas tshuav txiv dab tsi. Tam sim no kuj khuv tau chaw na. Yos yos ib hnub no tsis muaj txiv ces lam tuaj mus saib puab tej chaw qub, tej kom puab twb zuj zus na. Cov txiv no yog txiv dab tsi luaj yom? Twb tsis nco qab yog hu li cas. Tsob txiv yog tsob nws no na, tshav kub kub es cig cig tsis pum. Kuv chaw yam lam nyob no ne, puab twb tuaj zuj nyuag lwm yom, puab lub chaw nyob ntsaag taug no. Muaj ob lub chaw nkaus tej, mus saib kuj zawm noj noj ces ua sab zuj. Tsis muaj chaw mus qhov twg li caij no, faj kub los dlua taag lawm ces tuaj ib zag nkim sij hawm ces lam tuaj nyob. Peb kiag rau mus lwm qhov seb zoo cas na. Tsam no pib tsaus ntuj, 5 moos tawm tuaj 6 moos, tuaj ib tug ces tuaj ib tug hoob twg. Ces phooj ywg rau coj tuaj saib cov txiv ua cas los tsis nco qab lawm. Muaj rau xya tsob nyob ke no. Tam sim no twb 3 moos cas tag tuaj txug nplua, ua twb dlha tsis tso tsis tsis laib tuag. Yog lam tuaj txog zoo cas na, no thaum phooj ywg twb tuaj zuj ib thib tas neeg nyuam coob kawg no, ho tsis tau tuaj zuj dlua, thawj zag tuaj zuj no ne. Nag hmo tuaj lawm ib tug puag nram ub lawm, yos tsis tau na. Ces thaum sawv ntxov mus tua los poob ib tug tsis tuag dlha tsis hab. Ces tuaj mus ob no ib zoo cas na, cov cov seb zoo cas. Cov txiv, cov no, cov txiv. Ua twb quas quas tim tuaj seb puas tuaj. Kuv pom tus no kuv hais tias tus laj qab. Pham tus laj qab. Laj qab tus no. Laj qab tus ko. Twb muaj muaj plaub ko nim laj qab nyiam na. Tus no dawb plaub. Tus no laj qab. Pham cov neeg nyuam laj qab. Hmo no tau plaub tug, ob yawg xyuas hmo no. Hmo no ob yawg nyob ob yawg ho nqaij ntseg peb noj. Pam neeg na. Ntuj, yij muab twm yam dlag na. Niam chaw nyob ne. Tag kis no tsis laib ib tug. Nag hmo tsaus ntuj quaj heev kawg, tag no tsis hnov ib tug quaj. Lam noj tshais tag mus muab ntseg na. Muab ntseg pais tsev thiab. Nim no sawv ntxov ces noj tshais tag ces tuaj muab pos laib qhov ntsev. Muab qhov ntsev ib chim yav 3 moos 4 moos ces maub mus tsev. Tseem tab tom sawv kev tuaj no. Muaj ib tam su no. Pab mas tsaug lus ne. Plaub tsib lus nyob zoj hov xwb. Mas, lawv plaub tsib tug pam Hmoob luj kuag, pam xoom pam Hmoob nkaus, tsis muaj lwm hov ntse. Ua ntseg noj na, saj ni muab hau, cia ob cuam noj, tsib leeg noj mas pab yav xwb, noj me ntsis no ces yuav mus tsev na. Npaj mus tsev, tsis tau dab tsi, hnub niag peb tsev xwb. Sib ntsib dua rau lwm zag na, muaj sij hawm los mam rov qab tuaj yos tuaj nag tuaj no peb suav dlawg tuaj saib dua yom, suav dlawg luag nram qab caum kuv lub pob caum hab na, caum tiv tas hab yom. Sib ntsib dua na. Cov phooj ywg suav dlawg, hnub no kuj tuaj mus saib Paj nkawd cov noog ntxej xub sij nyam los haus na yom, cov Paj dlawb. Kuv kuj tsis tau pum dua, tij laug Tub pum ces coj kuv tuaj na, ces yawg rov qab mus tsev.